Gofal Lliniarol ydy meddygaeth sydd yn edrych ar ôl pobl sydd gyda salwch sydd yn birhau bywyd. Ni'n wneud asesiadau o beth yw gofynion a problemau'r claf. Ni'n gofyn cwestiynau iddyn nhw ynglyn â beth sydd yn bwysig iddyn nhw, ble maen nhw moyn bod yn eu dyddiau ola. Ydyn nhw moyn bod adre, neu ydyn nhw moyn bod yn yr hosbis yma, neu ydyn nhw moyn bod mewn cartre. Sut maen nhw'n ymdopi, sut mae'r teulu yn ymdopi gyda'r ffaith bod nhw yn mynd I farw. Yn tu olwen ni'n neud beth maen nhw'n galw holistic care, felly chi'n edrych ar ôl pethau corfforol y claf, cymdeithasol, seicolegol, siw maen nhw'n teimlo, beth yw dymuniad nhw, beth sy'n bwysig I nhw heddi. Yn un ysbrydol hefyd, chwad beth sy'n bwysig. Y claf yw'r ffocws, yn aml iawn gyda ni, un o'i prif symptomau sydd gyda nhw yw pôn, ond mae'r pôn yn gallu bod, rheswm yn gallu bod yn hollol gorfforol, ond mae yna bethau eraill yn gallu gwneud y bôn yn wath, a mae nhw'n poeni am y teulu, bod plant gyda nhw, pethau ariannol, beth sy'n mynd I ddigwydd ar ôl I fi farw. Felly, dyw pôn ddim dros yn beth chi'n rhoi on a roi'r moddio na bydd popeth yn mynd. Mae angen neu siŵr bod y holl bethau hyn yn cael eu trafod a'i trin.